မဟာဗျူဟသုတ် ပါဠိတော်။ Ye keci me diṭṭhi parippatanā, idameva dissanti vivādayanti, tatheva tenetabmanuānayanti, atthūpaddampi labhanti tathā. Abbaṃ hi etaṃ na alaṃ sammāya, duve vivādataphalāni brūmi. Idampi diṭṭhavā na vivādāyetha, khemābhipattaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā sammutiyo puthussa, sabbāva etāna upeti vidvā. Anupayoso upayākimeyya, diṭṭhesu te khantimakuppamāno. Sīluddhamā saññamena hu suddhiṃ, vasaṃ samādāya upaṭṭhāsati. Idheva sikkhimaṭṭhātha suddhiṃ, bahūpaṇītā kusalāvadānā. Dasesuto sīlavatā so hosi, pavirati kammavirājayitvā. Paccapaṭipattayīti ca suddhiṃ, tathāva hīno pavattaṃ karāma. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ, kammañca sāvuñca na vuñcametaṃ. Suddhiṃ asuddhiñci appaṭihatto, virato care santimanuggahāya. Tamupanidhāya jigucchisaṃ vā, athāvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ sarasūtimanudhunaci, avītataṇhā te bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi sabbesāni, paveditaṃ vāpi pakāpiyesu. Paṭṭhiyamānassa hi sabbesāni, paveditaṃ vāpi pakāpitesu. Sudupāpādo idha yattha natthi, sakkena vereyya kuhe vasabbe. Yamāhu dhammaṃ paramaṃti eke, tameva hīnanti panahu aññe. Tisso nuvādo katamo imesaṃ, sabbeva hime kusalāvadānā. Saṅghañci dhammaṃ paripuṇṇamāhu, aññatra dhammaṃ pana hīnamāhu. Evampi vikaccaṃ vivādayanti, sakkaṃ sakkaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parassa cevaṃ pahīnena hīno, na koci dhammesu visesi atthā. Puthū hi aññatra varati dhammaṃ, nihīnaso samiddhaṃlāvadānaṃ. Saddhammappūjāpi nesaṃ tatheva, yathā pasaṃsanti sakkayānāni. Sabbeva vātā tatthiyā bhaveyyuṃ, suddhī netaṃ paccatameva. Na brāhmaṇassa paraṇīyamatti, dhammesu nisseyya samuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivuttho, na hi siddhato passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ, diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Atha kicce kiñci sumatā tena, adisitvā aññena varanti suddhiṃ. Passaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ, diṭṭhavāna vā ñattati tānimeva. Kammaṃ bahuṃ passatu appakāva, na hi tena suddhiṃ kusalā varanti. Nivesavāde na hi supinayo, pakāpitaṃ diṭṭhipurakkaraṇo. Yaṃ nisinno tattha subhaṃ varāno, suddhiṃ varo tattha taraṃ. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅkhā, na diṭṭhisārena-pi ñāṇabandhuṃ. Ñatvā sato sammutiyo puthussa, upekkhati uggaṇhanti maññe. Vitañca khandhāni munidā loke, vivādajātesu navakasārī. Santo āsaṃsesi upekkhako, so anuggaho uggaṇhanti maññe. Pubbā save hitvā nave akupphaṃ, na saṇḍaguṇopi nivesavādī. Sa vippamutto diṭṭhigatehi dhīro, na limhati loke anatthagarāhi. Sa sabbadhammesu viseniputto, yaṅkiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sa pāṇabhāro muni vippamutto, na kappiyo anupparato na paṭiyosi. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာဗျူဟသုတ် ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာတုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာတုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့်ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ မဟာဗျူဟာတုတ် antarāya vitodanatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာတုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်တွဲတွဲတို့မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာတုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပွားများနာယူကြသည့်ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။